Olu lusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kumdlungulo we-SABC Auckland Park eRhawutini nazo eziphambili. Biometrics that will be in two forms. It's either through finger or facial. Iarhente yezibonelelo karhulumente isasa izilungiselela ukusungula inkqubo yobuxhakaxhaka bale mihla eza kusebenzisa ubuso okanye iminwe yomxhamli njengesiqinisekiso ukulwa ubuqhophololo. Umntwana wephindangene unomlando nomnikelo ocebileyo. Urhulumente waKwaZulu-Natal usungule ngokusesikweni ingcwaba longasekho inkosi uMangosuthu Buthelezi njengendawo iligugu lephondo. Umbutho wamanqindi Boxing South Africa uthi eminye imiba ogxile kuyo kukuphuhlisa abasetyhini kulo mdlalo bazive bekhuselekile. Xabisa ixesha ukuze nexesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kweli jelo zindaba uxolo malibe nani. Iarhente yezibonelelo karhulumente isasa izilungiselela ukusungula inkqubo ebanzi ngomvulo omhla wokuqala kuSeptemba. Le nkqubo yobuxhakaxhaka bale mihla ijoliswe ukwazisa abaxhamli ngobuxhakaxhaka bale mihla kusetyenziswa iminwe okanye ubuso bomxhamli. Le nkqubo intsha i-Beneficiary Biometric Enrollment ikwajolise ekusiphuleni ubuqhophololo nokukhulisa ukuthembeka kwenkqubo yezibonelelo. Kusungulwe inkqubo entsha yobuxhakaxhaka bale mihla iarhente yezibonelelo zikarhulumente isasa ekunyanzelekileyo ukuba abaxhamli bayisebenzise ukuzazisa ukuba ngabo ngokwenene. Isasa izama ukwehlisa into ethi zimposiso kwiinkqubo zayo xa kuhlawulwa izibonelelo. There is biometrics that will be in two forms. It's either through finger or facial. So the finger part, it has been, I think the configuration portion of it, it's at maturity level. It is the facial recognition part that we have not yet fully concluded. Kulindeleke ukuba oku kuza kuhlaziya ulawulo lwezibonelelo kwaye zingabonwa zisathukuza iintshukumo zobuqhophololo. From 1st of September, how it's going to work is, in addition to that which we were doing, we have another step that we have added. We're going to take your finger. You'll put your finger on a biometric scanner. That finger that we are taking is going to be verified with the Department of Home Affairs to confirm if this finger that you are giving us, is it matching with what you have Home Affairs had stored for you. Abanye abaxhamli bayisebenzisa okokuqala le nkqubo. It's very helpful. Since we're here, we've been helped, and also for my son, his signing is deaf, and the system is very well. Thank you to the lady that was helping us. It's the first time I'm using it. It's so quick and simple. Now I enjoy it. Isasa ithi imilisele iziseko zophuhliso nezixhobo kuzo zonke iiofisi zayo kwilizwe ngokubanzi kwaye ayilindelanga amagingxi-gingxi uqala kwiveki ezayo. Ingxowa-mali yokuxhotyiswa kazwelonke i-National Empowerment Fund kutsho eMhlakoloni ithi amashishini aphethwe ngabasetyhini angabaxhasi bayo abaphambili nabakwaziyo ukuhlawula imali-mboleko ngethuba. Enye yezo nkampani iOnkabetse Civils and Mining eyasekwa ngo-2012 enikezela ngezixhobo zemigodi, ukwakhiwa kwendlela kunye nezixhobo zogutyulo lwelindle. Le nkampani ifumene inkxaso-mali engaphaya kwezigidi ezisibhozo zeerandi kwaye lishishini elizinzileyo nelidala amathuba omsebenzi kwabanye. Emva kokusebenza kwinkampani yabucala iminyaka emininzi, uMaria Moyeketsi wathatha inyathelo lokuzithemba waza waqalisa inkampani yakhe iOnkabetse Civils and Mining. Isigqibo athi sasichulumancisa kwaye soyikisa. uMoyeketsi ngoku unabasebenzi abangaphaya kwe-10 kwaye unethemba lokongeza inani labo. There is some challenges in terms of running a business. It's not easy. But we are really dedicated, and we do have our patience in terms of the challenges that we are experiencing. But with the knowledge that we are having, we're really trying our best every day to strive for better. uMoyeketsi uthi nangona ukusebenza kwishishini elilawulwa kakhulu ngamadoda kuza nemingeni, ukholelwa ukuba abasetyhini bayakwazi kwaye akufuneki barhoxe ekuzibandakanyeni kumashishini alolu hlobo. It starts with believing in yourself. You know, there's nothing that can kill you when you have a dream.
If you really have a dream, all you need is to look at the right place, to look for the right people, and to learn more. You know, learning doesn't end at school. You will learn every day. Ingxowa-mali yezophuhliso kazwelonke eMntla Koloni ithi iza kuthi gqolo ukunceda amashishini aphethwe ngamanina. What I have personally found out is that women entrepreneurs really pay us back, and most importantly, they also reinvest the proceeds that they make. They buy more stock, and they also employ more staff as well. Ingxowa-mali yezophuhliso kazwelonke eMntla Koloni imemelela bonke abasetyhini ukuba bafake izicelo zabo zenkxaso-mali. Urhulumente waKwaZulu-Natal usungule ngokusesikweni indawo yamangcwaba yongasekhoyo uPrince Mangosuthu Buthelezi njengendawo yegugu yephondo. Umntwana wakwaPhindangene wasungula iNkatha Freedom Party ngo-1975 wayikhokhela iminyaka engama-45. Wayekwaliphakathi elikhulu kubukumkani besizwe samaZulu phantsi kweekumkani ezintathu. Umntwana uMangosuthu Buthelezi wazalelwa Olundi wakhulela khona. Ukuzibandakanya kwakhe nezombusazwe esemusha yikho okwenza agcine esezakhele igama kwezombusazwe. Uhulumeni wesifundazwe uhlonze indawo yakhe yokugcina njengefagugu lesifundazwe. Umntwana wakwaPhindangene unomlando nomnikelo ocebileyo kwisifundazwe saKwaZulu-Natal nasezingeni likazwelonke. Undunankulu wesifundazwe uMnumzana uThamsanqa Ntuli uthi lesenzo akuhlosiwe ngaso ukuqhuba izinhloso zezombusazwe zeqembu elihola uhulumeni kwaZulu-Natal iIFP. Lokhu ukuthi indawo yakhe ibe indawo yamagugu kusemqoka kakhulu kabi ukuze nezizukulwane eziyokhula ngisho singasekho thina zikwazi ukufunda ngomlando womntwana. Umnyango wezamasiko esifundazweni uthi uzokusebenzisa imali engango-7 million randi ukuqedela lo msebenzi wokuthuthukisa le ndawo ukuze ihehe izivakashi. Sizofaka utshani kube kuhle, sisazovula la kubiye khona, siqhelise ukubiya ukuthatha indawo enkudlwana, sisazotshala izimbali, sisazofaka lokho kuthiwa ipaving ukuthi siganda ephansi. Umndeni wakwaButhelezi uthi uyakuthokozela kakhulu ukuhlonishwa kumlando kaButhelezi. Ngakho njengomndeni nanjengesizwe sakwaButhelezi siyathokoza, sithinteke ngokujulile ngakho sithi nje bangadinwa nangomsa ngalokho abakwenzayo. Ngasekupheleni konyaka uhulumeni wesifundazwe uthi uzokufaka isicelo kuhulumeni kazwelonke sokuba le ndawo ihlonzwe njengefagugu likazwelonke. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisolundi. Sinamkela kwakhona Sihlabele Mgama kwingxaki yokuxhatshazwa nokubulawa kwabantwana nabasetyhini asekhona amadoda azijule ijacu ukuphucula ubomi babasetyhini. Imvumi yomculo wevangeli uBethusile Mcinga yafumana ifuthe lokucula kunina uLusanda Mcinga. Usixelela banzi ngamanyathelo ombutho wakhe wesisa iBethusile Mcinga Foundation ekuvuseleleni isidima sabasetyhini kule nyanga yabasetyhini. Sibulise nduna sikwamkele ezindabeni khawutsho wayiqala nini iBethusile Mcinga Foundation uqhutywa yintoni? Ndiyabulela kakhulu, ndiyabulisa nakubabukeli emakhaya. Uqala kwam lo mbutho wesisa iBethusile Mcinga Foundation bengo-2016 nalapho sasiqhutywa into yokuba kuba ndingumuntu okhulele ezilalini kwakunabantwana abanintsi ebebesiya esikolweni benganxibi izihlangu. So we started a campaign yezihlangu yokudoneyitha ngezihlangu ezikolweni phaya ekuhlaleni. And then it moved to sanitary pads because as abafana njengoba besikhula sasidla ngoyiwitnessa into yokuba abantwana bangaya esikolweni ngenxa yento ze-sanitary pads. So it became ke ngoku izinto ezininzi ezi-involva kuyo, including ukulwa ne-gender-based violence, ukulwa nokubulawa komama abadala, nokwenza sure into yokuba abantu abakwi-chronic illnesses siyazama indlela zokuba bafumane amapilisi abo, especially those abasezilalini. Sivile nduna bekukuzikhukhula apha eMthatha kule ngingqazi eMthatha ube negalelo napha qaba wenze ntoni? Zininzi tata izinto esenzileyo. Uqala ukunyula abantu phaa emanzini ngalamini ukuya ekubeni sizama indlela zokuba sifumane amaholo sincedisana norhulumente nezinye ii-organizations zaphaya ekuhlaleni eMthatha. So sincedise ngezinto ezininzi, iingubo, oomatrasi,
beke lamakhitshi oba bakwazi ukupheka phaya emaholweni. Ngoku sikwiphulo lokuzama into yokuba njengoba bebuyele befake ezindlini urhulumente, at least nathi sincedise into yoba ngezinto zokuqala zebhedi nematrasi nezitovu othubhena kenze uba noko ikhaya liqalise libe shushu. Ngomhla wesithandathu kuSeptemba sesivile nizawubamba umnyhadala womculo. Kunyaka wesithandathu lo ubamba lo mnyhadala. Kahle ujonge intoni ngawo? Ngumnyhadala lona wokuzama ukuqaqambisa nophuhlisa italente yethu yapha ekuhlaleni e-Eastern Cape ngokuba sibanikeza iqonga loba bakwazi ukuba bashare stage with osaziwayo abafana nomama uLusanda noNcandweni Christ Ambassadors. Loo nto ke noko iyakhulisa apha kubo ekubeni bazithembe and siyabanazo nee-workshops ozama uba sibancedise into yokuba xa besestagini zeziphi indlela zoziphatha naxa sebe ngosaziwayo abakhulu abafana nami bakwazi uziphatha. Ilizwi lakho Mfondini ukuthi ulithathe pha kumama uLusanda Mcinga. Khawutsho ngegalelo labantu abangomama kubomi bethu singabantu abatsha. Umama, I think nalento kuthiwa ne-language lena siyithethayo i-mother tongue, ukuba omama baqala usincelisa yonke ulwazi esinolidinga. Mama wami nami ube ngulo mama undifundise yonke into njengoba sowusitsho msasazi ukuba ndingulo mculo ndinguye namhlanje ngenxa kamama. Kodwa ngaphezulu kwaloo nto elona galelo libalulekileyo kakhulu lo mama kukuba babe ngamathandazwe. Sikule nyanga sikhumbula omama abamatshayo beyomatshela into yoba kungasetyenziswa idombhasi. So now sesisizwe esikhululekileyo ngenxa ye-sacrifices abomama abazenzayo nabaqhubekayo bezenza ngexesha lethu. Wathinda imbokodo wathina abafazi. Tshotsho ubekho ke ntoni. Nkosi kakhulu uXolo. Siyabulela. Sibambe ngazo zozibini induna ngexesha lakho uze ungadinwa ke kwenza ukuhle nangamso. Abahlali baseBhabhathini eMpumalanga bavakalise inkxalabo malunga nokwanda kolwaphulomthetho ukuze emva kokuba abantu ababini bethe babethwa liqhuba labahlali ngomvulo. Uwisithathu kwaba babini ufumene umonzakalo omkhulu emva kokuhlasela. Izisithathu sityholwa ngokuhlasela ze sibulale uLina Madonsela oneminyaka engama-43 ubudala nonyana wakhe onama-23 kwikhaya labo. Idolophu eyayikade inoxolo itsala umdla kwezokhenketho ngoku ithwaxwa zizigigaba zolwaphulomthetho. Abahlali baseBhabhathini bathi inkqubo yezobulungisa iyasilela. Bathi amatyala amaninzi awohlwaya kwaye abenzi bobubi bafunyanwa bezula ezitalatweni. Ngomvulo abarhanelwa babini batshiswe babulawa ngamalungu okuhlala ukanti ngokwengxelo yabahlali imipu neziyobisi ngumngeni omkhulu kule ngingqi. But the justice system, they're failing us as the community of Barberton because they are busy with the gold, whatsoever. But when you talk about you're talking about the killing of people in location or everywhere, they don't care about that. The police, they arrest you today. When they go to the court tomorrow, you're out. Our court is completely corrupt. If you go there, we've called upon crime bills or with the police forums, commitments were made, cases were submitted. Till today, those reports are not coming back. Ngomvulo uLina Madonsela kunye nonyana wakhe uLucky Zulu badutyulwe babulawa ngethuba kuphangwa ikhaya labo. Usapho lushiyeke lunxunguphele. Kube buhlungu ukusisive kwenteka tonke letinto leti ngendlela kwendeke ngayo. Kodwa lokusijabulisako ukuthi utilwele wamasephula uhambe nabo labahambile labayi4 usukumile umphakathi babashisile. So ngaloko tinhlitiyo tethu sisikungcono ngoba siyosina singcwaba abhutwethu namamncane wethu nabo babe bangcwatshwa emndenini wabo. Inzame zokufumana izimvo kwinkonzo yesipolisa kunye nesebe lezobulungisa khange ziphumelele. Inkonzo yesihlandlo sama-27 e-Interpol kwingingqi ye-Afrika eqhutyelwa eKapa namhlanje igxile ekushukuxeni umba wolwaphulomthetho lwezimali phakathi kwemida. Abathunywa kule nkonzo abaphuma kwi-Afrika iphela baqwalasela ingxoxo kwintsebenziswano yamazwe ehlabathi nokwabelana ngezobuntlola. Unjengele Anne Mary Nader waseNamibia uphawula ukukhula kwentsebenziswano phakathi kwePitoli neVenduku. Namibia and South Africa is a long-term, solid relationship as neighbors.
And over the years, we have even conducted joint investigations. Because of the free movement of people and goods between our two countries, there are always crimes committed either in Namibia or in South Africa, and then we exchange a lot of joint activity, starting from our cross-border border patrols, from a prevention perspective, as well as in complex criminal investigations. We always work together and share our capabilities, our experience and expertise to address some of these challenges. And we are also looking forward to further strengthen the relationship that we have with South Africa and also continue to invest in our technological solutions to address transnational organized crime. Njengokuba siqukumbela inyanga yamanina sisaqhubha nephulo lokuqaqambisa imibutho nabantu abaphakamisa amanina. Umbutho wesizwe iHollywood Foundation uthe gqolo namanyathelo okuphuhlisa osomashishini nabasetyhini kweli. Umququzeleli wezonxibelelwano kulo mbutho uVuyisile Ngobese uthandalazisa igalelo lalo mbutho ekuphuculeni uqoqosho nemontlalo kumaphondo namashishini ohlukeneyo eMzantsi Afrika. Sikwamkele Vuyisile. Ingaba intoni injongo yombutho wenu yokuxhasa amanina? Injongo yethu siHollywood Foundation ukubuyisela emphakathini nokusiza osomabhizinisi abaningi abasemphakathini kakhulukazi besifazane ukuze bakwazi ukuqhubeka phambili amabhizinisi abo asebenze at the same time bakwazi futhi ukwakha amathuba emisebenzi. Khawuthi qabaqaba ngendlela enwachonga ngayo amashishini ukwaxhasa. Amashishini siwasiza ngokuthi siwanikeze ama-resources izinsiza kusebenza. SiHollywood Foundation siyakholelwa kakhulu ekutheni sibanikeze insiza kusebenza hayi okuyimali ngoba siyazi ukuthi imali iyalingana. So as Hollywood Foundation 2023 sayiqala ibambelela Business Awards enye ama-programs aka-Hollywood Foundation esiza kakhulu osomabhizinisi ngoba siyazi ukuthi abaningi balinyalelwa amabhizinisi abo ngesikhathi se-COVID-19. So 2023 saqala ibambelela Business Awards okuyiyona-ke uhlelo lethu esilenzayo manje njalo ngonyaka kuma-regions ahlukene sibuyisele emphakathini sibanikeze imali nama-resources ukuthi bakwazi ukuvula imisebenzi yabo laba bavala bakwazi ukuwavula kumabhizinisi baqhubekele phambili nokusebenza. Vuyisile kuvakala kuba nosomashishini basempuma koloni bazawuqala ukuxhamla. Ungabacebisa mhlawumbe ukuthi bangazibandakanya njani? Sijabule kakhulu ukuthi siya eMpuma Koloni ngoqala manje Eastern Cape siHollywood Foundation sesiye kwamaningi ama-provinces siye saya naseMpumalanga saya naseLimpopo nase-KZN. So siyaqala ke e-Eastern Cape and kubalekile thina siHollywood Foundation ngoba siHollywood Foundation sikhona Eastern Cape ngey'nhlelo eziningi ezahlukahlukene kodwa leyo somabhizinisi iyaqala ukwenziwa kulonyaka lo. Singabala ezinye zezinhlelo ezizenzayo ezifana no back to school la sinikeza khona ama-uniform. So sinethemba ukuthi osomabhizinisi basukumele leli thuba njengoba ama-applications devuliwe asevaliwe. So ngeviki elizayo sobe sisifikile Eastern Cape East London siyobaklomelisa ngayo le mali esibabekele yona engangesamba esiyi-1 million rands. Engako. Khawusha amazwi engcebiso kosomashishini ukuze bakwazi ukuqaqamba. Sifisa ukuthi baqhubekele phambili ngemisebenzi yabo siHollywood Foundation singemva kwabo sinethemba ukuthi bazosukumela leli thuba baqhubeke bakha amathuba emisebenzi. Shoshubeko ke Mangobese sibamba ngazo zosibili. Siyabonga nathi. Ulundo lungqonge ummandla womnyezo wezilwanyana nendalo iTsitsikama lunethemba elitsha. Ukuna njengoko iziko iSANParks litshintsha ukusebenza kwalo kumfuziso wogcino lwenqaba ukuya ekubandakanyeni njengenxalenye yesicwangciso sayo sombono ka-2040. Emva kwesithuba seminyaka engaphaya kwe-10 yokukhutshelwa ngaphandle kwamanzi ebebephila ngawo, abezolwandle baza kuphinda baphose umnatha kwaye ngoku baqaphela ulondolozo lendalo noluntu ngokubanzi. Ummandla waseTsitsikama ongaphansi kokhuseleko lokusingqongileyo elwandle wabhengezwa ngo-1964, nto leyo ethi ngowona umdala kwilizwekazi le-Afrika. Kuyo yonke le minyaka iziseko zaselwandle bezikhuselwe egameni lolondolozondalo. Oku kwabangela uluntu lwale ngingqi lungakwazi ukuloba intlanzi ngelokuziphilisa nangona zibuthwa ngegqudu. Since we started the negotiations, thus far we have on very good foot with SANParks and we have a very good relationship. 2014, there was a task team that was developed to re-evaluate the regulations for the MPA, and through a series of negotiations, portions of this MPA were then opened up again for community access to fishing. Kungoku nje kukho ubambiswano
kwaye isakhono sokuloba sigqithiselwa kwisizukulwane ngabo sele bebungcamlile ubomi. We're basically looking at opportunities that the parks have that the communities can benefit from. Abahlali sele beziqalele namashishini anxulumene neentshukumo ezenziwa kulo myezo. Elinye lawo lelo lokuncedisana nabo banyuka intaba ngemithwalo yabo nalapho kwabelwana khona ngenkcubeko yalo mmandla. Kwinyanga ezayo iinkokheli zoburhulumente, inzululwazi kunye noluntu bazaxalathelana eGqeberha kwindibano ebizwa iSand Parks Vision 2040 indaba nalapho kuzagwadlwa amaqhinga amatsha wokulondoloza indalo logama kuvulelwa uluntu ukuba lukwazi ukuziphilisa. Kwiindaba ze-SABC ndinguSiphiwe Wobasi, eTsitsikama. Kwezemidlalo umbutho wamanqindi boxing South Africa uthi eminye imiba ugxile kuyo ukuphuhlisa abasetyhini kwemidlalo bazive bekhuselekile. iMarkland Boxing Promotions eGauteng ilawula imbethi manqindi ezinhlanu zabasetyhini kwaye abanekuzo zinjatsheli. Le nkampani kwaqhuba amaphulo achaza ukuphathwa gadalala kwabasetyhini nabantwana. Kwiminyaka elithoba iMark Osland Boxing Management ithathe elayo igxathu kuphuhlisa abasetyhini kwezamanqindi. Umzekelo nguBernice Ferreira intshatsheli yaseGauteng kudidi lwakhe. Umanejala uColleen McOsland uthi uzibeka phambili imfuno zabasetyhini kulo mdlalo. I need to protect my girls at all times. I won't allow them to travel without me. I'm very fussy about the changing rooms. They shouldn't share changing rooms with the males. It's against the rules. So, it's my job to make sure that that's how they get treated. Umqeqeshi uthi indawo balolongela kuyo ilungele kunika inkxaso edingekayo imbethi manqindi. We always say boxing is a lonely sport, so yeah, in our gym and in McOsland management team, we're trying to create a team environment, so when they do step into the ring, at least there's a team behind you and there's a team supporting you. Intshokotheli kwiziko lokulolonga nguSmash Radebe owawongwa njengembethi manqindi yonyaka ejilayo sele esuka kuba lixhoba loxhatshazo kwaye ukhokhela umlo ochasene nempatho gadalala esekelezele kwisini. Umngeni ajongene nawo kukulwela intshinga entsha ye-WBC Africa no-Olami Phase Solomon waseNigeria. It'll be a good fight. She's number 2 in Africa. I'm number 1. She's looking for number 1 spot. I'm looking to stay number 1. So it's going to be a great fight. Ukhuseleko lwamanina lubekwa phambili kwezamanqindi kwaye baninzi ababhenela kwimbethi manqindi ukuze sibacebise ngokhuseleko nangempilo. Digalele ngaze kwade kwephuka neyokuhlanganisa amasikhongozelo ezinkulu kubhodla inja ngohaja makube chusikwele.